Yawng hpe e ngwipyaw shani rai u ga, ngu na shawng nnan tsun mayu hku re. Shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Mana gaw, grai yup mayu sai lam hkawm na e, yup pa yup taw sai saya gaw, yup kyu hpyi nga shaloi gaw, yup kyu hpyi ngu lu de yu wa shaloi saya gaw, htu ra, hpawt ni sakse hkam nga shaloi, bawm kaba hte kabai lat ai zawn na e, grai hkrit ai hku rai nga, ngai gaw e, sakse hkam ngu hpe ngai grai hkrit ai. Hpa majaw ngu yang, sakse hkam sai ngu sai kaw na gaw, tinang hta hkum kya lam ni hpe tsun dan ra ai rai nga. Dai hpe ngai gaw hkrai tsang ai. Tinang ngai hta e gawng kya taw nga lam ni hpe, galai shai wa lam hpe tsun dan ra ai rai nga. Ngai dai hpe grai n kam ai hku rai nga. Rai timung, Karai Kasang a chyeju san san hte, dai ni gaw ngai hpe Karai Kasang shangun dat ai re ngu hku na ngai hkap la gaw nga i, saya n kam ai ngu na ngai, saya hpe bai sa tsun na hku ngu gaw myit sai rai timung i, n mai mat sai i, myit n-gun hta ting na, dai ni i, rau sha jawm madat la ga, ngu i, ngai bai shachyen mayu i, ngai gaw mahkaw kasha re ai, Zaiwa amyu i, anhte gaw Zaiwa re majaw, Jinghpaw ga shaga shaloi kachyi mi ra rawng ai lam gaw nga na re i, ndai hpe gaw mara dat jaw malit, ngu i, amyu gaw mahkaw re ai, i shaga mying gaw Htu Ra ngu re. An nau ni gaw sanit re, num kasha kru, la kasha langai sha re i. Bai na nye wa gaw shanglawt magam hpun ai i, myu tsaw share ninghkring re ai i. Bai na nye nu gaw sum galaw ai, dat dut ai i. Dai shaloi masha ni hpe tsun ai i, nye wa gaw shanglawt re ngu shaloi gaw masha ni gaw, ga rai yang gaw chyan dan na rai nga ai i. Shanglawt galaw ngu gaw, grai chyan dan ai, sali lu tsa lu, hkaw pri pra hkawm ai hpe tsun ai i, dai hku tsun ai. Dai shaloi ngai kalang mi nye manang hpe bai pawt mayu na tsun ai i, nye wa gaw shanglawt rai de, nang wa hta yin chye ai ngu i, ngai dai hku tsun ai hku nga i. Rai timung, nye wa gaw shanglawt galaw rai timung, ndai nye nu hte nye wa makam masham gaw tsawra mi, gara hku na anhte ni hpe galai shai shangun ai gaw lawm ai i. Anhte nta gaw, night devotion nga ai, morning devotion nga ai, dai shaloi, anhte ni ngai kaji kaw na ya dai ni na ahkying aten du hkra, ndai morning devotion hpe ngai myit n lawm ai hku rai nga, galoi yup nga na sha rai mat ai, gade sawng ai ngu gaw, jun pyan she lan hkra hkra yup nga ai, ngai nye nu kyu hpyi yang, awa kyu hpyi yang, i dai hku rai nga, galoi yup nga jin ai, jahpawt grai n kam ai. Ndai anhte na shani shagu lusha ngu hpe hti shaloi, i ngai grai n-gun ai hku nga, ndai ga wa nga yang gaw, ndai n hti ra na wa, ya ndai ga wa nga na, ngai ndai hti ra na ngu i. Dai shaloi, ngai Chyum jawng lung na de du mat wa sai. Grau lagawn ai ngu yang she grau Chyum jawng de du wa sai yang, ngai shinggan poi lu ai hpang nye nu gaw ngai hpe Chyum jawng lung na matu tsun ai, i an nu hte awa gaw. Dai shaloi, ngai gaw nye nu hpe, nye wa hpe tsun ai, i, awa e, ngai gaw, ngai la la gaw, u gade poi le, awa hpe e, karum na matu ngai she ni she galaw na hku ngu yang, masha ni tsun yang, ndai sai ku ni, tamai ni la ni she Chyum jawng lung yang grai lai ai la, ngu i, ngai gaw nye nu hpe dai gaw against galaw hku nga, nye nu gaw, maya u, anhte gaw Karai Kasang ngut ai hpang gaw nye nu na, nye wa na ga gaw madat ra hku nga, kai sa sa sa, nawng nang Chyum college gaw i ngai Chyum jawng sa lung ai, grau sawng sai le, ahkying pyi naw pu pu ai i, ngai grai lagawn ai bungli she gaw ngai ang ai hku nga, ngai grai lagawn ai ndai naw pu daw jau sa tung kaw na hpe ngai grai lagawn ai. Ya i ngai Singapore, ndai Bangkok de du wa na matu i, hkyen lajang jaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai i, ngai magam hpun ai shaning gaw nna shi rai nga, laning mi a chyen i, laning mi chyen sha naw rai shi, dai shaloi, ahkying mi ngai hpe, gara hku na i, chye chyang na matu i, ngai hpe Karai Kasang gaw Bangkok de dat dat ai ngu ngai hkam sha i, anhte ni sharin hpawng nnan hpang ai hte saya gaw, nanhte hpe Chyum laika jaw na re ya, Chyum laika dai hti ra nga shaloi gaw i, myit lu sai lu, ngai manang hpe Facebook gaw laika gaw, gara hku law htu, nang Chyum laika sharin pyaw taw i nga, ngai Chyum laika nang sana, saya anhte hpe alun chye shangun taw nga ai, ngu tsun ai i. Dai shaloi saya gaw ndai laika hpe sa dat ai, jaw dat ai shaloi gaw, hpa baw shung i, Luka 9:23 i, nye a hpang hkan sa mayu wa kadai mung, tinang hkum hpe n dang kau nna, shani shagu tinang wudang hkai let ngai kaw hkan nang u ga, da. Ngai mungkan shinggyim myit hpe n lu tawn kau wa, ya gaw, tawn kau ra na hku she bai tsun wa sai i, grai hkam sha sai. Rai timung, lani hte lani saya sharin mat wa shaloi gaw i, ngai hkam la gaw, aw, grai teng nga ai, ngai gaw, nye na myit hpe danai n lu galaw hku rai nga i, nye na myit hpe ngai danai n lu galaw hku na she ngai saya ma galaw hkyen wa nga ai. Rai timung i, aten dep sharin hkam la lu majaw i, ya gaw, tinang a hkum hpe danai galaw na, tinang a sak hkrung hkawm sa lam hpe i, Yesu Hkristu hpe bang let sak hkrung hkawm sa lam na matu ngai, law wan katan lu sharin kau ai i, ndai hpe i, Yesu Hkristu a asak hkrung hkum sa lam hpe ngai lu sharin kau majaw i, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Bai na ndai gaw sponsor jaw ya ni, karum shingtau la ai, lam hkawm ai hkan sa jaw ai i, ndai nawku hpung ni hpe mung grai chyeju dum ai hku rai nga i. N rai yang gaw lu, ngai Jinghpaw mung gaw hkati ti sa ma galaw na i, tinang a hkum hpe wa danai n lu galaw sha gai rai sai zawn zawn ngai magam lu na hku rai nga nngai gaw. Rai timung, i ya dai ni gaw, i ndai Hkristu a asak hkrung hkum sa lam ngu ai sharin hpung hta e sa lum ai majaw i, ngai ndai aten jaw ra na lam mung n chye, Karai Kasang hpe i yung nga chyu nga shalai i, ngai na grai ra dik htum ai, ngai ra dik htum ai gaw ngai yup ai re. Ngai yup ai shaloi ngai hpe jasu yang grai n ra ai i, grai pawt mayu ai. Rai timung, ya gaw grai jau rawt ai hku rai nga nngai i. Sama Jaw Lum gaw ngai hpe shalai i, grai ning grai zet ai nga i. Jahpawt jau jau rawt na hka shin, ahpya she pyet hkra i, ngai ya ting shani i machyi mat ai i, jau jau rawt hka shin ai majaw i. Aten na asak hkrung ai hpe e atsawm sha chye na ma ai i, o, rai nga ai, ngai hpung sayama galaw na wa she gaw, o, danai n galaw sha, tinang a hkum hpe tinang she grai arawng mala na nga taw nga yang gaw, n mai ai, ngu hpe i, atsawm sha chye na wa ai i, sharin ya sara hpe ma grai chyeju dum ai hku re, ngu i, bai na, ya gaw, ngai laning ni chyen sha naw magam gun shi i, ya grau na, shaning grai naw hkra magam gun wa shaloi gaw, tinang na hkum hpe n dan kau na i, Yesu a hpang hkan sa na, ngu na i, dai ni gaw, ndai hte ni sakse hkam yu hku re, yawng hpe chyeju kaba. Grai chyeju kaba sai, dai ni kalang mi bai, Zup Rawt Nawku Hpung kata kaw e nga ai, hpung masha ni hte e kanawn mazum lu ai hte, anhte lai wa sai, bat masum ya laman sharin la lu sai, Yesu Hkristu a asak hkrung lam hpe e sakse hkam dan na matu, hkawhkang hpe e lu la majaw, grai chyeju dum ai, aten jaw ya sara wa hpe mung grai chyeju dum ai hku re. Ya, ngai gaw Manmaw ginwang de na sa rai nga, lani mi na ten hta ngai ginwang rung de e sa chyai ngu nna, jahpring mi sa gan du ai shaloi e, Manmaw ginwang amu madu Sara Tu Ja gaw, Sara Kundin, nang rung gawk de jahpring mi sa wa yu rit nga, hpa baw, hpa baw rai na law, naw sa wa yu rit, dai shaloi ngai nye buga na amu madu ma lawm ai, a lahkawng re, shaga nna she, nang bang kau de e da, Chyum laika naw sa sharin la su nga, ngai dai shaloi ngai kalang nang dang ai, bang kau de nga jang gaw ngai n sa ai, Israel de nga jang gaw ngai sa na, ngu tsun ai ni. Sara gaw tsun ai, n re law da, nang ndai de she naw sa la u da, ndai de lu sa jang e Israel mung lu sa wa na re, nga hku rai nga. Rai timung, Karai Kasang lajang da ya ai lam gaw, ndai kaw e, ndai anhte Yesu Hkristu a asak hkrung lam mungga hpe e sa sharin la na matu, aten dep, Madu Yesu Hkristu gaw saw shaga ai lam rai sai ngu e, nambat langai gaw ningdang ai hku rai nga, rai timung, Karai Kasang a hkawhkang jaw ya ai, ya dai ni, ndai zawn rai nna, Yesu Hkristu a asak hkrung lam mungga hpe e bat masum sharin la lu sai. Nnan du ai shani, langai a jahpawt gaw sara kaba gaw ngai hpe shawng san ai. San ai gaw hpa rai nna, nang makam masham ngu ai hpe nang gara hku chye na n ta, nga i. Dai shaloi e, ngai mung ngai kalang ta, hpa hpe mung n myit shi ai e, sara kaba gaw nanhte sharin la sa wa ai, nanhte na chyum jawng hkan sharin la ai ni, buga hkan e woi awn galaw nga ai ni, mahkra gaw chyinghka lam shinggan de tawn da nga re majaw gaw, Mawnu gaw hpa mung n rawng taw sai i, asak sha de shang wa, dai shaloi sara kaba san ai. Makam masham ngu ai hpe nang gara hku chye na ai, nga Hebre 11:1 hpe sha dum nna, makam masham ngu ai gaw myit mada ai lam re ngu le i, dai hku ngu na sha hkai kau dat ai. Dai shaloi e, sara kaba gaw makam masham a lam hpe e, npawt kaw nna sharin hpang wa ai lam hpe e mu lu ai, sharin la lu ai, makam masham ngu ai gaw Yesu Hkristu kaw na npawt hpang na sa wa ai lam hpe e sharin la lu ai, ya anhte ni buga hkan me e woi awn ai, ngai gaw, ndai nawng nang gaw e, 96 ning gaw yu sai, rai timung, ngai gaw dai ni du hkra gaw, chyum jawng de gaw bai, hpung jat ai lam hpe gaw grai n lu wa galaw shi i, nye manang ni gaw yawng hkra gaw, lu hpung jat la sai i, shaga ai, chyum jawng de bai lung wa na matu, ngai gaw n lung ai, ngai lung hkawm ai ga hpa rai ta nga jang, ndai Bill Chyum ai ga sharin ai hpe ma ngai galaw ai, ginwang kaw e, ndai kaw ma ngai sharin la, rai jang gaw, loi mi chye dum mat ai hku rai nga, rai jang she, ndai Chyum jawng de bai wa hpung jat la na nga jang e gaw, aten loi mi shama ai tai ai ngu na ngai gaw dai hku sha naw nga gaw e, ya ndai de, Chyum laika sa sharin na matu nga timung ngai gaw, aten ma, maning anhte sara kaba ni sa sharin ai shaloi gaw, bat lahkawng, aw, shata lahkawng nga re majaw gaw, shata lahkawng daram nga jang gaw, tsawmra mi i jin dum ai myit rawng ai hku rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte magam gun sa wa aten hta e, anhte, ya ngai ma, sara kaba shi tsun tsun de e, 12 ning kaw hkalup hkam la na, ngai ma 12 ning kaw hkalup hkam la ai, hpa mung garai n chye shi ai, ngai hpe gaw naw kaji aten kaw na anu awa ni gaw, Karai Kasang a magam hpe gun u ga nga na e, chyi sha law law ai sanit matsat jahku ning kaw na, dai hku ap nawng kau ai e, masum ning sum tsa ni du ai aten kaw rai nga ai shaloi ngai hpe ap nawng ai. Hpa baw rai na i nga jang e gaw, ngai gaw, hkahtung chyu di hkrat hkrat re hku nga, hkahtung shara masum gaw e ngai di hkrat ai e, langai mi gaw e di hkrat ai shaloi e gaw, dai hku shan noi e, kata de e gaw, hka hkak mi gaw, kata de mahkra shang masai. Rai timung, ngai gaw hka kata de gaw n shang ai, dai hku shan noi taw nga e, kabye shara gaw dai hku noi taw nga, ai jang, anhte na kaning langai mi sa wa na ngai hpe bai sa dun shaw la, nang ndai hkahtung gaw hka hkum ja sa nga e, wora nta langai mi hpe e, bai sa shangun ai e, dai gaw anu ni gaw ngai hpe hkrai sha n dat sai, manang hte sa shangun ai. Dai gaw ma kaning bai re i, dai gaw ndai hku gang ai gaw re, grup hkra gaw hpung pyen hte e rai na hkum tawn da. Dai gaw she, nye kaning lahkawng gaw, nang gaw hkahtung gai di hkrat ja ai re majaw gaw, nang hka hkum ja i aw, an hkum ja bang ya na da. Nang gaw ndai gaw an ja bang ya hka hte rai hkrut taw na, 6 ya shani rai nga, rai hkrut taw nga, rai hkrut nga yang ai she, shan lahkawng gaw, shan lahkawng hkrai sha dum dum dum, shan lahkawng gaw ngai hta kaba ai yan re i, ngai gaw kaji ai jang, shan lahkawng hkrai sha nga jang gaw jahta pyaw mat wa sai. Shan lahkawng jahta pyaw mat ai, ngai hka bai sa ja sai. Hka sa ja ai re gaw, ngai gaw kalang kata hka dai, hka kung bang ai hte, hka kung bang ai shan lahkawng na na rang yin sha bang na she, hka dai bai gang ai let she ngai gaw, dai hka kata de shang ma, hkahtung de bai di hkrat bang ma wa i, hka dai gaw tsawmra mi sung ai hku rai nga. Ai jang e, shan yan mung gaw hkrung nga wa na da dai. Hkrung nga na da dai hte she ngai hpe kayin yu, kayin yu, ngai hpe n mu taw sai, n mu hta hka kata de, yu yu yang gaw, jang ngai gaw hka wa dat i, marit she marit taw nga hku nga. Shan lahkawng gaw ngai hpe bai shaw la na she i, garu, garu, garu ni na, ngai hpe anu ni hpe bai wa sa i. Anu ni gaw, nang gaw da Karai Kasang jaw ai asak sha rai sai i, dai majaw gaw, chyi sha law kaw nna, Karai Kasang a magam hpe gun hpai yu ga, nga na ap nawng ga, nga na, dai majaw, ngai hpe gaw, dum mi shagu nye baw ntsa gaw lata mara nna, hpung up sara ni du jang gaw, galoi mung lata mara hku bai hku nga, galoi mung lata mara nna, akyu hpyi ya i. Ndai kaw na, Karai Kasang a magam hpe e gun hpai na matu, dai hku na ap nawng wa, 12 ning a jang hkalup bai hkam shangun sai, ngai chye na hkawn hkrang na hkam ai hku gaw bai n rai sa. Poi taw ni sha jang e mung, i, nu kaji jang gaw, n hkawn hkrang ai, akyu hpyi na mung, i, grai rai na n chye na majaw gaw, akyu hpyi ai lam ni hta e mung, i, n hkawn hkrang ai. Rai timung, ya anhte galu kaba hpung up sara Yesu Hkristu a asak hkrung lam hpe e, ya grau nna bai sharin ya shaloi, grau nna hkawn hkrang ma wa, Chyum jawng kaw nga jang gaw, dai hku n sharin ya sai i, ntsa lam hku na sha sharin mat wa re majaw gaw, i, anhte nawku hpung hpe e, hpung masha ni hpe e, bai woi awn sa wa ai lam hta e, anhte hpung masha ni hpe grau nna chye na hkra n lu dawk dang mat wa, anhte ni mung dai hku sha, anhte kanu kawa a makam masham hte anhte dai hku sa wa re majaw gaw, grai rai na, makam masham hpe e atsawm rai na n lu la ai. Ya dai ni gaw Yesu Hkristu a asak hkrung lam hpe e sharin la ai shaloi e gaw, ya anhte gaw, grau nna gaw, ngai ngu ai myit masin hte e, nawku hpung hpe e woi awn wa ai, ngai chye hku na woi awn ai, ngai chye hku mungga htawn ai, ngai chye hku asak hkrung ai. Rai timung, Yesu Hkristu a asak hkrung lam mungga hpe e sharin la ai shaloi gaw, ndai lam ni mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu galaw ai lam re ngu ai hpe e hkawn hkrang ai i. Dai majaw gaw, hpa mi galaw ai rai timung, Madu Yesu Hkristu, anhte a kata, nye a kata kaw e rawng rai jang e she, I Madu Yesu Hkristu gaw magam bungli galaw mat wa na, dai kaw e ngai langai mi hku nna, i shang lawm mat wa ai lam re ngu ai hpe e ngai sharin la lu sai hku re i. Dai majaw gaw, lai wa sai ahkying aten hta e n chye n kaw rai nna, woi awn mat wa ai lam ni law law nga sai. Ya kaw nna gaw, Yesu Hkristu a asak hkrun lam mungga hpe sharin la ai kaw nna gaw, grau nna Karai Kasang hte aten man man aten la nna, Karai Kasang anhte hpe e hpa tsun nga ai ngu ai hpe e, chyum mungga hpe e hti, ndai kaw nna, ngai hku na mung Karai Kasang hpe e bai tsun shaga rai nna, grau nna Karai Kasang a magam bungli hta e gun hpai lu u ga, ngu nna mung ngai hku na sharin hkam la sai hku re. Bai nna, ya anhte ndai zawn rai nna, lai wa sai aten hta e gaw, ning rai nna Karai Kasang hte e laksan aten la ai lam hpe e n galaw ai, lusha kam ai ngu ai hpe mung, anhte shata mi hta e kalang, dai pyi naw gaw, nayi 124 n lu gam ai, da mi dang gam ai, dai hku na sha, Karai Kasang a matu aten jaw ai lam hpe e galaw ai, ya gaw anhte shani ting jahpawt taw, 12 kaw du hkra, anhte shani shagu man man kam mat wa tim, kawsi lam mung n nga ai, sha mayu ai lam mung n nga ai, Karai Kasang gaw ndai hku na atsam jaw ya nga ai, Karai Kasang a mungga hta e npawt shatai nna, Karai Kasang hte e ahkying aten shagu hta e kanawn mazum let e, Karai Kasang a sasana magam bungli ni hpe e grau nna shakut shaja sa wa na re. Bai nna anhte a nawku hpung a kata kaw e gaw, hpan grai hkrum ai, nkau mi gaw, grai kamsham ai ni mung lawm ai, n kamsham shi ai ni mung law law naw nga ai, dai ni hpe e mung, Madu Yesu Hkristu a asak hkrun lam hpe e yawng hkra lu la lu hkra, nawku hpung de e du wa shaloi, hpyen yen shara de e du wa shaloi hta e mung, Yesu Hkristu a asak hkrun lam mungga hpe e sharin la lu sai lam mahkra hpe e, ngai hku na bai wa len shalai sa na, ngu nna ndai daram mi hte tsawra ai lu kawa ni, manaw manang ni a man hta e ndai daram mi sakse hkam nngai law. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re ngu, myit mada sha Karai Kasang a mungga hpe hkawn tsun shalai lu na hkawhkam lu majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ngai gaw Jabre ginwang kaw magam gun ai re, ya ginwang kaw gaw ya dai ning hte rai yang gaw, 5 ning rai sai, Hkristan hpaji dap hpe e n chye n kaw rai timung, Karai Kasang atsam jaw ai made hpe ap nawng na shayi sha re ngu. Anhte ginwang kaw gaw hpyen yen nga timung, kaga ginwang hta n bung ai lam ni, anhte shiga gaw law law na na re ngu myit mada ai. Hpa majaw nga yang, anhte ginwang kaw gaw hpyen ni ngu law lu ai e, Myen hku na mung nga ai, na, NDA nga mung nga ai, Sihpung ting na moi na, ahpoi ni mung nga ai, na, Neja Sawng ta mung nga ai, na, ya, mi bawng nang ni nan hku ai e, Pitu Sik mung nga ai, dai hku i hpung ni Shanglawt mung nga ai, dai hku lai shut ai. Masha ni kaw gaw 2011 ni kaw hpang ai, anhte Jabre kaw gaw 2012 ni April shata kaw na hpang ai, hpang ai hte nan anhte 12 hpawng taw ai Jabre kaw, dai shaloi sara langai mi, lagaw kaw hkra mat ai, anhte hpe gap ai nga rai nga, anhte gaw 12 ngut na, ra na matu kyu hpyi ngut ai hte, anhte rawng tsap taw shaloi nye shawng kaw na sara gaw wa hkra. Sanang ngai dat ai hpe ngai gaw yu dat yang, pala anhte makau gaw wa hkra, yang gaw anhte hpe gap sai ngu na ngai gaw kata de shang dat ai shaloi, dai sara gaw ngai ning gaw wa hkum pa taw hte, sara gaw lagaw hpai na nye makau gaw sa wa ai. Dai shaloi sara ni mung dai mung n nga, ngai mung gara kaw n chye jum ai, dai hku byin mat ai i? Gara kaw hkra ai ngu, lagaw kaw hkra ai nga yang, naw galen lu naw i? Ya, anhte na, bawda gaw, kawa de galaw da ai, wa hte yan hte i, awk hte n re ngu dai majaw, sanat pala bai mai wa hkra ai, ngu na shi hte tsun. Kadi shi gaw n hkaw ai, nye lagaw lawan lu ya de na, hkup shara rai shi ma. Dai shaloi ngai mung hkrit ai hte jum dat ai wa, nye kata gaw masai hkrai hkrai rai mat ai i, shi na lai lahput kaw hkra rai ngu, lahput kaw na lai nra chyen mi lawm mat ai gaw, sai hkrai hkrai rai na, chyi wun de bai hku sa ai. Nambat lahkawng bai byin ai sara gaw, lahkawng pit, hpyen dap ni sara hpe shanglawt ni woi shang wa ai nga na, hkawhkam sara re na ma i, shi hpe rim nna zingri ai hkrum ai hku rai nga. Dai shaloi gaw ngai gaw amat chau zaji ya shanglawt ni wa ma hkra de du ai shaloi gaw, anhte magam bungli mung hkum sat ai, nanhte mung dai sara zawn zawn nanhte mung matai ya a, mating ga mung hte nanhte ni bai ring na ra, pyaw ra, lawan yu wa mung nga ni, a wa kaw na sara bawng chyawm gaw hkum sat ai. Rai timung, hpung masha ni wa, hpare kaw na ni nnan hten hprawng hprawng wa re majaw, shanhte na shara wa grai matsan sharan ai, anhte wa yang, anhte mung shat n sha ga, hpa majaw matu sha na di n nga i? Hpung masha ni daram yak ai gaw, anhte magam bungli hpawng wa kawan ai, anhte bai hprawng na taw yang n mai ai, ngu na gaw, sara bawng chyawm hpe hkum sat ai. KBC ni hpe lawan wa tsun mu da, nang, ngai gaw, dai shaloi gaw, nkau amu madu gaw, amu madu gaw, nkau gaw wa ma ai. Nang amu madu re da, ngai hpe KBC gaw lawan hkum sat na, shanglawt ni hpe lawan wa na hku tsun mu nga, ngai hpe ming jaw ai nga shi gaw, anhte na, Miwa kaw na hpaji jaw ai. Shaloi ngai hpaw ga gaw htan hkrup kau sai i, ngai gaw junior nga rai timung, sara kaba i na, ngai Miwa mung kaw she nga ai, ngu, Myen hpung n hkrang ai, ngu, a ma KBC na Miwa hpung ma ngai chye rai timung, nang tsun dat u, ngu i. Ya hpyen yen mung ngai nawng kawan taw re majaw, ngu, nang she tsun dat u, ngu shaloi, shi gaw grai pawt ai ngai hpe, hpa rai na, lawan n hkrawng ai, nang du ja taw ai, da ngai hpe tsun. Wa ba i, nye na prat hta magam gun na ngu ngai yup mang, yup mang ga ai, ngu, rai tim Karai Kasang ngai hpe shahkang ya majaw, ya hpyen yen gaw, nang gap ai hkra kaw mung ngai lawm ai, ya tai poi shani shana byin ai kaw mung ngai wa nga ang taw sai, ngu, ngai kanu n chye di sai, ngu, dai majaw, nang kaw na hpung masha ni hpe ngai, ngai hpa n-gun, ngai gumhpraw mung n lu jaw ai, rai timung ngai shana shanhte hpe kyu hpyi wa ai, n-gun jaw ai. Karai Kasang ndai shara gaw ngai hpe n daram jai lang ai hpe ngai grai chyeju dum sai, ngu na shi hpe ngai, hpung hte bai di ga htan dat ai gaw rai nga, shi ya jan dai kaw wa rau nga i, dai kaw bai du wa ai ngu. Dai na, ngai mung pya da da mung du ga sai i, dai majaw anhte ginwang gaw achyin chuk kachyi mi tsun dan yu i, hpyen man hta rai timung, anhte gaw grai yak ai shara re ngu, anhte ginwang kata pyi n mai hkrum hkat mat ai i, daw mali pyi mat ai i, dai hku aya aya pyi mat ai shaloi, hpung masha ni gaw anhte ginwang kaw na ni n kawan, ginwang kaw na gaw sara ni kadai n mai kawan ai i, mating ga mu hte langai hpe langai rim, hpung masha shada she tsun wa, sara nang mung hkum hkawm sanu lu, hpyi mu na sara hpe nang mung ramak kaw lawm sai, yawng yawng ramak nga tsun da hku re majaw, shanhte mung grai hkrit mat ai i? Ya mung kachyi mi mai shamu shamu ai gaw, ngai hkrai sha rai mat ai. Dai majaw ngai gaw pya da dam mung du mat ai gaw, nga rai timung, Karai Kasang gaw anhte hte rau nga ai ngu hpe ngai sakse hkam yu hku re, ngu dai anhte ginwang na mabyin, anhte ginwang mung grai yak ga ai, ngu rai timung, anhte ginwang kaw gaw, masha ni karum na matu grai yak ai, hpa majaw apa wa gaw mahkyen yen rai nga ai, rai timung, masha kaba ni KBC ni wa jahkrum ai shaloi, n shang shangun ai majaw, shanhte, Miwa mung dai hkinjawng kaw sha hkrum nna, hku up shara sa, nang kaw na KBC amu madu sa, Miwa kaw sha hkrum hkrat na i, KBC ni karum dat ai, la wa na wa jaw ai pyi naw, tara soi hku na, nanhte ndai ga na hku hkaw ai i, dai na hku, hku up shara mung, yu hpa mu jep kadun ai hku rai nga i, yang gaw shanhte mung n shamu shamu ai na, anhte ginwang kaw gaw, dai hku byin ai, rai timung, ya shaloi gaw, zing hkaw ai, Karai Kasang na chyeju re ngu, na ngai hpe mung, ban kau sa na matu mang mang ai, rai timung, sara naw kaw gaw hpung hte shaga jahpui ginwang na hpyen yen hku na sa na gaw, nang langai hta nga ai da, sara kaga ni mung dai naw nga na re, ngu tsun n re da, nang sa ra nga majaw ngai mung i, dai hku Karai Kasang lam hkaw na na du ai, nang gaw ra n rawng hkra karum la ai, nang ga hpung masha ni hpe mung chyeju dum sai hku re, ngu. Nna dai ni anhte mungga hpe gaw, program kaw mung ga la sai, Bible Sunday rai nga ai, August na bat 3 bat gaw i, dai majaw, ngai gaw ndai chyum mungga masat nhtoi rai sai nna, madun ni hte n-gun la na hku re. Anhte jawng kaw sara langai mi tsun wa ai, the man is social animal, nga i, masha ngu gaw dai wuhpawng hpawng hte chye nga ai ni hkrai re da. Dai majaw anhte, kaji kaw na ma ni mung shanhte na na aye hte aye i, masha kaba ni mung, ramma ni mung, shanhte na aye hte aye grai chye kanawn mazum ai lam hta mu lu ai i. Langai hkrai nau n chye nga ai shinggyim masha ni gaw, langai hkrai nga sai kaw na gaw, dai wa gaw, sara langai tsun ai wa, lap mi n hpring ai kun, hpring ai rai timung, lap mi rai timung, je ai kun i nga i, sara langai mi tsun ai. Dan ni masha she rai na re ra i. Dai majaw na, anhte shinggyim masha shagu gaw manang rai ra ga ai. Rai timung, dai manang gaw anhte hpe aten dut anhte ntsa kaja taw i? Nga shawng n kaja nga ai, dai ni na mung masa hpe yu ai shaloi, ningbaw ningla ni i, kaga hkan gaw n chye ai, anhte NDA hpang ai kata gaw yu she, arau prat tup mayu dama hku nga wa di naw, lama ma a majaw hpyen tai mat ai, i, grai jinghku hku manang hku nga timung, amyu, masa amyu myu a majaw hpyen mai tai mat ai ni grai law nga ai. Dai majaw shinggyim masha ni asak hkrung ai shaloi, anhte grai tsawra ai, grai hkau ai manang nga timung, anhte a matu prat tup mai kaja nga ai hpe e, mu lu ai. Dai majaw, ngai gaw dai hpe hpa baw tsun ye i nga, Adam ya hte sara shangun ya ai ni rai. Adam shi hkrai sha nga, Karai Kasang grai hkum tsup hkra hpan da sai, grai pyaw sai rai timung, shi hkrai sha n pyaw nga ai, mau mau hkye hkye ai. Dai majaw shi matu Ewa hpan yang, shi manang grai hkrak sai, kaja i gaw bai n kaja, Ewa bai jat ai majaw, shanhkawng Eden sumpu na pru pru wa ra ai i. Manang shagu mung, kalang lang anhte na matu grai myit shingrum lam lu ai nga timung, kalang lang gaw, n re manga de e mai byin wa ai hpe mu lu hku re mu. Manang lu yang gaw, hkrak ai daw gaw hpa baw i, anhte hkam sha shaloi tsun dan ga, yin hpring gaw, i, tai pyi gaw, daram gaw re. Rai timung, manang jaw ai ajan shagu wa, anhte a prat a matu gaw n hkrak nga ai. Rai timung, kaja dik htum gaw, anhte a manang hpa baw rai ta, ngu ai shaloi, masha hpe mung n mai kam nga ai. Rai timung, Chyum laika gaw anhte a matu kaja dik ai manang re ngu na myit hkawn ai majaw, prat a manang Chyum laika ngu na, ga baw jaw da hku rai sai. Ishaya အနာဂတ္တိကျမ်း အခန်းကြီး 40 အငယ် 8။ ဘုရားသခင်၏ နှုတ်ကပတ်တရားမူကား ကာလအစဉ်မြဲတည်၏။ Shinggyim masha ni gade tsawra hkat ai rai timung, n gring ai, ga sadi n dum ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw galoi mung gring taw nga, lai wa sai aten mung gring ai, ya mung gring, hkawm hpang prat mung gring ai. Dai majaw, anhte a manang kaja gaw Chyum laika rai nga ai. Lai OT background gaw yu dat ai shaloi, Israela masha ni gaw lai shaning 40 Hkanan mung de shang na shaloi, shanhte sharin ya chyum daw ni gaw, hpa baw, Karai Kasang hpe tsawra na matu, တစ်ဆူတည်းသော ထာဝရဘုရားကို စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့ ချစ်ဖို့ tsawra na matu, kadai ni sharin ya na, kanu kawa ni sharin ya nga ai. Gara kaw sharin ya, anhte tsun zawn nawku jawng ni kaw sha sharin ya ni re. Nta kaw up ai aten, rawt ai aten, shara shagu laika ka da ai, ta, mu na shara gaw, mu na, chye la na matu, tsun na na hte na la na, chye na matu, myi hte yu na, mu na matu, shanhte shani shagu sharin ai hpe mu mada hku re. Hpa majaw shanhte wa shang sha na Hkanan mung gaw, hpara ni grai law majaw, Karai Kasang gaw chye ai shinggyim masha ni na myit masa re i, dai majaw shi hpan da re majaw, kaning rai chye nga mai mahkra chye majaw, sharin shangun ai rai nga ai, ahtika sharin shara ni gaw kanu kawa ni rai nga ai, shanhte Hkanan mung de wa shaloi Karai Kasang n re ai hpe n nawku hkrup na matu, dai hku sharin shaga ai lam hpe mu lu ai, nambat lahkawng hpa baw i, dai Karai Kasang a mungga hpe madat ni a matu blessing and curse, shaman chyeju hte dagam dala galoi mung shingtaw na tsun da nga ai. Tara Jahprang laika 8, 1 kaw na 14 gaw, Karai Kasang a mungga hpe madat ai rai yang, shaman chyeju lu na, dai gaw shaman chyeju grai hkum hkra re, hti yang grai na na re majaw, grai hkum, shinggyim masha ni a asak hkrung hkawm sa ra ma matu, dai ni asak hkrung ai laman na chyeju sha n ga, htawm hprang na matu du hkra chyeju shalawm ai chyum ga ni rai nga ai. Nna kaji 35 kaw na 68 gaw, n madat n mara mayang marang e dagam dala hkrum na gaw grau law ai i. Dai majaw, Karai madat mara na lu na chyeju hte n madat na dingnye lu na gaw grau law nga hte mu lu hku re, ngu ndai, Tara Jahprang laika gaw. Dai majaw, dai ni anhte prat a manang Chyum laika ngu ai shaloi, nambat langai gaw, ကျမ်းစာသည် ကိုးကွယ်ရာမဟုတ် i, Chyum laika ngu naw na matu n rai nga ai, ngai hpa majaw ndai tsun ai i. Dai ni anhte hpung masha ni law law anhte sara langai mi tsun ga ai, da, mungkan gaw, da, dut kaja dik htum ai gaw Chyum laika rawng ai, da, Chyum laika lawm ai. Rai timung, yawng gaw Chyum laika n hti ai, da, hpa majaw i nga anhte, htaw chang wa hpang anhte lashing ni jahtam grau rai sai, Chyum laika hpe hkum she shata ai, wan ma dai kaw ngut ai re majaw, pya hte hpa hte ring dai hku tawn da shanhte n mai hkra ya, TV n mai hkra, dai hku tawn da, nnan sing sing, bai jaw hkallawng i, nye Chyum laika nang hte arawng mi, nye a grai naw nnan ai nga nawku jang gaw bai sa jaw hkat taw i, anhte lashi ni gaw dai hku rai nga ai. Yang gaw, Chyum laika hpe shanhte naw hku rai mat ai. Dai na nta gaw shagu gaw ma, anhte lashi ni gaw e hkan langai mi nga, e hkan gaw wan ma ngu gaw, ndai ni na lam lahkawng lam kadu ai, dai wan ma langai hpun pyi naw i, pe shi ram ram ni sha mai chyu ai rai, shana tup na matu rai sa. Yang gaw dai gaw kaw a, nai makau kaw sing a sha galaw da, kaga hpa n tawn da, Chyum laika hpa tawn da, galoi mung n hti ai. Dai shaloi ngai tsun ai, nanhte gaw Chyum laika hpe naw na matu n re, je yang je mat u ga, hti na je yang gaw, anhte ginwang na ni ahka me i, bai sa jaw na re, masha ni mung Bible Society ni ahka me i, hpa majaw nga Chyum laika ngoi gaw n lu majaw, bai yak hkrat hkrat rai na, hti lai wa na majaw, Bible Society ni hku na ya ahka me grai galaw wa sa i, mungkan kaw na adu bang. Dai majaw anhte hti na matu she re, dai hpe naw na matu she, naw na matu n re ngu na i. Dai majaw anhte gaw Chyum laika hpe anhte naw ai hku, dai ni hpung masha ni law law byin ai hku re, anhte Jinghpaw mung kaw shaloi, sara lam ni kalang ni tsun ai. Ngai ginwang kaw sharin hpang kalang ni shaga ai, grai hkrit ai shaga hpa majaw she, grai chye tsun na le i. Shama langai gaw bai jahkrit ai, lachik e la, saya Lamren hpe nang atsawm n hkalum dat yang, nang shara shagu mungkan chyam hkra mungga htawn ai shaloi nang upama katup nga yaw. Dai shaloi gaw hkrit sai le i, hkrit ai shaloi shi gaw kaw tsun ai i nga hpe, nanhte la, hpung masha ni hpe grai ahtin chyi e la, nanhte sara ma ni la, Hkristan hpaji hpaw ni hpe sharin shangun ai. Kaja wa yang hpung masha ni, anhte hpung masha ni Chyum laika n hti ai, dai majaw masha ni, ha, damahang jang a palak pa na re, mati bu, saya tau sa ku jang, hala hkung ma hpe cha bu de ngu na wa le i. Anhte saya ni gaw hpung masha ni hpe grai ahtin chyi na gaw, damahang jang gaw gade rawng ai, damatik gaw gade rawng ai mung, anhte gaw, o, Karai Kasang naw mung, tsa ning hkying Jubili pyi lai sai nga yang gaw, anhte sara ni mung dai daw de gaw nau n tsun sai le i, hpung masha ni hpe grai ahtin chyi na le. Dai shaloi wa, hpung masha ni wa, dai hku masha ni sa shamau gaw, Yesu Hkristu na kawa gaw kadai re, kanu gaw kadai re, anhte hpung masha ni gaw n chye yang gaw, masha ni wa tsun, dan ni mungga ni, dan ni, anhte sara ni n tsun ai lu, ngu na dai de grai yawng mat ai, dai majaw dai ni anhte magam gun ai gaw, Chyum laika grai hti na, ate sik tsun dan ra nga hpe, dai hpaji wa jaw ai wa ai. Dai majaw anhte kalang lang gaw Chyum laika hpe naw na matu n re, anhte hkaja wa na, Chyum laika gaw ngai hpe hpa baw tsun nga ai, ya hte shara na laika gaw, ga shun ai, Karai Kasang ngai hpe hpa baw tsun ai. Dai shaloi Chyum laika gaw n hti yang gaw n byin sai i, hti e shaloi Karai Kasang tinang hpe hpa baw tsun ai hpe chye hku re, dai majaw Chyum laika hpe naw na matu n rai nga ai, ngu na tsun yu hku re, ngu i. Chyum laika ngu ai gaw da, ဘုရားသခင် မုန့်သွင်းထားတဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် ဖြစ်တယ်။ Karai Kasang na wenyi hte ka da ai chyum mungga re, anhte hkan nang hkan sa na matu, mungga hpe anhte asak hkrung lam hta e jai lang na matu rai nga ai mu. Dai majaw moi gaw ngai shingran laika pyi n hti hku rai nga, hkrit ai lai i. Mani saya tsun ai, ngai gaw n na manang ni, ya shaloi rapture rai yang gaw, nanhte kadai mung lawm na n re nga na, manang ni na sara kaba tsun ai, ngai gaw n na rai timung, nye na mahtau, ya shaloi rapture nga ting ngai gaw n kam lawm shi ai gaw i. Pa majaw nga ya htai gaw du taw, nta masha ni grai naw nga ai i, ngai hkrai sha lawm mat yang gaw n byin ai nga i, nye hkrai hkam la ai. Chyum laika, shingran laika hpe ngai n kam hti ai, grai hkrit ai. Rai timung, shingran laika daw kaba 1 kaji 3 gaw ni, အချိန်ရောက်လုနီးပြီဖြစ်၍ ဤအနာဂတ္တိကျမ်းစကားကို ကြည့်ရှုဖတ်၍နားထောင်၍ ရေးထားသမျှတို့ကို စောင့်ရှောက်သောသူတို့သည် မင်္ဂလာရှိ၏။ Chyum laika hpe hti ra ai da e. Anhte gaw hkrit na n hti hku rai nga, kabu, Mahte, Marku kabu gara shiga daram sha hti ai, shingran laika gaw hkrit na n hti ai. Rai timung, Chyum laika mahkra gaw anhte hti ra ai da e. Dai hti na anhte dai ka da hte madat mara na anhte, madat mara na hkan sa ai ni gaw a lu nga ai i. Rai na, Shakawn Kungdawn daw kaba 1, 2 gaw mung, တရားတော်ကို မွေ့လျော်၍ တရားတော်ကို နေ့ညမပြတ် ဆင်ခြင်အောက်မေ့သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ။ Tawn chye hti, ya hte anhte a hpawt ni sha, ke ke, Chyum laika hti kau saga. Hti kau ai kun, hti la ai kun, ngai gaw asa shoi Jinghpaw ga ma nau n chye gaw. Ya ngai timung, 7 ning jang gaw Jinghpaw hku mungga htawn ai ndai hte yang masum lang nga ma ai rai nga ai, KBC gaw ndai hte shut ai lam law law nga na rai, eka n prat ai ni, maru hte kasi nsen bawng ai Jinghpaw ga re nga ai. Hti na anhte gaw n sum lu ai i, hti shalai kau myit ma le mung ngut mat ai, ngut taw mung ngut mat ai i, Chyum laika gaw sha hti mat ai, ngai hpe hpa tsun ai mung ngai n chye ai. Rai timung, Shakawn Kungdawn sara wa gaw hpa majaw tsun ai i, တရားတော် နေ့ညမပြတ် ဆင်ခြင်အောက်မေ့, mungga ngai hpe hpa tsun ai, ngu ai wa anhte hpung masha ni, wa sa langai sha hti timung, ndai mungga gaw ngai hpe hpa baw tsun nga ai, ngu dai sum lu lu yang gaw, nye matu, nanhte a matu grai hkrak nga ri mu i. Nambat lahkawng gaw, Karai Kasang mungga ngu ai gaw da, lagat ntsin hta grau dwi nga ai i. Dai gaw Shakawn Kungdawn 119, kaji 103. ဘုရားသခင်၏ နှုတ်ကပတ်တော်သည် ပျားရည်ထက်သာ၍ ချိုသည်, ngai si sha hkai hkrit ai. Hka jung na dai gaw achu langai gaw tawn da rau, automatic dai hte lup i. Gai ndai gaw nga n pyaw ai. Moi gaw ngai n chye, aw, tsi sha hka ai majaw, dai sha na matu, mungga mung, hka ni na matu, Karai Kasang ngai mung ngai shadu ai, kale adoi, mujung adoi rai nga. Rai tim, kaja wa yu dat ai shaloi, ndai dwi ai ngu ai lachyum gaw, Chyum laika gaw yu ai shaloi, mai kaja magam hpung ni gaw mahkra dwi ai re gaw. Hpa majaw i nga yang gaw, Ruhta laika daw kaba 1 kaji 20 gaw, Ruhta gaw shi gaw, Moba de hkrawng ai shaloi, madu wa mung lawm ai, kasha yan hkawng mung lawm ai, sutgan ni ga lawm na sa, Ruhta ngu ai lachyum gaw dwi ai ngu ai mying re da re. Dai shaloi shi gaw madu wa mung si, kasha yan hkawng mung si, kalam langai hte sha Moba de, Betlehem de bai wa ai shaloi gaw, masha ni, "Aw, Ruhta wa sai," nga gai wa shakawn ai shaloi, shi gaw hkaw tsun ai, "Ngai hpe Ruhta ngu hkum shaga mu yu ta, ngai hpe Mara ngu shaga mu ta, Mara ngu gaw hka ai, nye prat gaw ta, ndai Betlehem kaw na pru wa shaloi ngai grai hkum tsup hkra pru wa ai, dai ni ngai bai wa shaloi ngai gaw kaman, du wa mung n lawm sai, kasha ni hkawng mung n lawm sai, sutgan mung kaman be be n la wa ai, hpa mung n lu sai, nye prat gaw i, hpa n lu sai, နာကျင်ခြင်းများစွာနဲ့ ပြန်လာခဲ့တယ်။ Shi gaw machyi ai i, myit masin mung machyi ai, hkumhkra mung grai matsan i, dai hku bai wa re majaw, ngai hpe Mara ngu shaga u, nga shi hkum shi, manang ni shapram na de, shi hkum tsun la ai hpe mu ai shaloi, Karai Kasang a mungga gaw anhte a prat a matu gaw, dwi ai ngu ai gaw, kabu gara ai, Myen hku ga da rai majaw, ပျော်ရွှင်ခြင်း၊ ဝမ်းမြောက်ခြင်း၊ ငြိမ်းချမ်းခြင်း၊ ပြည့်စုံခြင်းသဘော။ Kaja ai mahkra gaw dwi ai ngu ai lachyum rai nga ai. Dai majaw, mungga gaw anhte a matu kaja dik htum ai, anhte a prat hpe dwi sau shangun ai, kabu shangun ai lam hpe jaw ya lu ai re ngu na tsun yu ai. Nambat masum gaw, Karai Kasang a mungga gaw nhtoi re i, Shakawn Kungdawn 119, kaji 105. Na a mungga nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrunlam a nhtoi rai nga ai. Ndai hpe gaw ngai 2012 ning shata man kru gaw ngai saji kaw wa shaloi, nye na prat hta grai hkrit ai lana mi lai mat ai. Anhte passport langai mung n lang ai, aye gaw, kadai mung n galaw jaw ai, bai poi byin taw rai, sadung yang hku kam bai di kaw mung n galaw jaw ai shaloi, Sweden hku na, Mawhku hku sa mat ai, passport n lawm ai. Hpa ting passport n lawm ting grai chyeju, Miwa mung ka-ang hku na lu lai mat ai, yup tung kaw chyu lai ai, gara hpa re byin n chye. Saji kaw du ai shaloi, Lisu hpung kaw na hpung sara langai mi hte matut mahkai lu ai. Shi wa anhte hpe tsun ai, nanhte passport n lu re majaw, saji gate kaw ya shaloi bai poi ga byin taw re majaw, amat hpang amat chyawm nna n mai lai da, dai passport mung n lang ai. Dai majaw nanhte gaw da hkying 8 kaw she, nanhte pru wa mu, gate makau kaw na, dai hku lam, ga hku tsun, lam makoi i, dai hku nga ai. Galang mung n du ga, lam ya mung n du ai. Anhte na rai ni gaw shi yawng sa htaw ma na, anhte hkying 8 gaw anhte dai gate kaw du, Miwa ni gaw dap mi de, anhte gaw hkumpup nau gaw dai hku nga gaw she, Miwa ni zin ma yang anhte gaw, taw, lam koi hku bai sa, mare bai rai taw, gwi ni mung wau sai lu, dai shana mung gwi mung apya wau yang, ra hkun hte gwi wau yang gaw, Miwa ni anhte hpe bai rim na, bai hkrit gate hpe koi na, tsun na tsan hta lu ma dai she. Tsun na hkran bai du yang gaw, Htaw ra ma, anhte hpe rim na matu rai sam ai, ngu na anhte gaw lamu de bai yu she, dai she mam hpai da sai, le kading gaw le, myi mu n mu ai, masum lang jun htu ai ngai ngu shahta mi. Le kading shi na hkawm ai myi mu n mu re majaw rai. Hkrak sai ngu sa kabye dat ai hte, galau mat ai, wu, dai gaw masha ni mam hkai da gaw, galoi zawn zawn rai mat ai. Galang bai lu na she, nye na myit hta, dai mi gaw nawng ai, gai nan mayu sa, na labu gaw ni hku galaw na ma, dai mi nan dat ai sha rai ma, hkum nan ngu yang masa ma ta, htaw maw wa ni yu taw, bai pik kau nngai, ngu yu na e, gai jang gaw, jau gaw hkum ting hkum kup hpe e, bai mare gaw du mat ai sha rai, ndai Chyum laika hpe ngai dum ai. Nhtoi ngu gaw anhte hkrung la matu gai ahkya, dai shaloi ngai dai ni sha lu nan dat yang gaw, ngai de myit kaw daram hkrit de anhte n hkawm na nga ai i? Rai timung, ni wan mung n lu, wan nan yang mawa ni rim na bai hkrit ai re majaw, wan mung n mai nan, dap ni gaw lang da n mai nan ai hku na, dai shaloi ngai gaw, ndai Chyum laika hpe ngai myit dum ai ga, anhte a shawng lam kaning rai nsin chyip taw ai hta rai timung, Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe e lam woi nga ai. Dai shana ngai dap ni hte lu nan yang, ngai daram baw kaw mung hpye la ai, lu kaw wa a taw la na i, daram yin na re wa, dap ni n lu nan wan n mu majaw, nhtoi n mu re majaw, dai hku dum. Nye a prat hta mung dai hku nsin tsin ai aten gai nga sa na re, rai timung, Karai Kasang a mungga gaw anhte a matu nhtoi rai nga ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, nang kaw du sa ai kanu kawa ni a sakhkrung lam hta mung, galang lang e, atet ayoi ala e, masha prat shagu hta, ayoi shagu hta, shi hte shi gaw myit nsin tsin ai aten gaw nga na re, hkum magam hku ni re majaw gai pyaw na re, hkum shadu dam, gai myit ru ai. Rai timung, gumhpraw lu yang gai myit pyaw na re, hkum shadu dam yup n lu ai, da e. Anhte hpa lu ni chyawm yup hkawk she hkawk hka lu yup ai e. Rai timung, anhte galang lang myit hta e nsin tsin ai aten nga ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe galoi mung lam woi nga ai, ngu hpe myit dum nna asak hkrung sa wa ga. Ndai Luka laika 11 kaji 36 hta e, ကိုယ်၌ရှိသောအလင်းကို မှောင်မိုက်မဖြစ်စေခြင်းငှာ သတိပြုလော့။ Karai Kasang gaw anhte hpe mungga nhtoi jaw kau sa, dai mungga nhtoi hpe anhte galoi mung shachyi da la na matu gai ahkyak ai. Tinang lu ai nhtoi hpe e, tinang hku ip da hku n rai ga i, galoi mung sau shahpring na nhtoi hkye na matu ahkyak ai. Sau mung hpa baw rai ta, Karai Kasang na mungga rai nga ai. Palestine mungdan kaw e, shanhte ni gaw, ndai Yesu ga shadawn gaw, ndai ni kaw na la ai re nga tsun ai. Hpa majaw shanhte Palestine mungdan gaw zaibru mungdan de, anhte chyawm n du ga i, Chyum laika kaw sha hti ga, zaibru jang kaw gap da nta re majaw, kadinmau ni mung ya na tsun tsun law law n mai galaw ai i. Dai mung nai mung jahpring hpring sa ai rai majaw, shanhte gaw awin pau langai hta nga ai, da dai gaw, nsin galoi mung sin ai, dai majaw, galoi mung wan shadu da ra ai, da i, shang wa pru wa asen byin na matu. Dai majaw, anhte a prat hta mung, galang lang nsin chyip dai hku hkam sha na re, rai timung, n tsang ra ai. Karai Kasang mungga kaw bang da ya, bang da na, Karai Kasang hpe galoi mung matut mahkai kyu hpyi nna sau bang da ai na, anhte a nhtoi hpe e masha ni law law sakse mu hkra, mungga hkum ni anhte tai ga, ngu na, prat a manang jin ai ga, ngu ai ga.